Anton! Anton! Kuhu? Kus sa oled? Poiss, kus sa oled? Kas sa hüüdsid? Jaa! Ole laps! Mis sa kogu aeg siin toas kulutad? Ma õppisin lugema. Ma oskan raamatut lugeda. Lugema? Aga kuidas sa ometi sedasi ise õppisid? Või ega sa mul ometi haideks hakka jääma? Kas sul sokid on ikka jalas? Ole hea poiss, panna sokid jalga. Ma võtan leivatahjust välja. Varsti saab lõunat süüa. Või kui poevadki su enda silmal küüni, siis hiilivad sealt silmapilk välja, nii pea kui suleb magusuni sul silmad, teeb kurdiks kõrvad. Hiilivad välja ja lähevad, nagu ootaks neid kuskil jõe taga või siin samas kõrk ja pilliroopadrikus tõotatud õnn. Auravas ja lõhnavas jões on uimasta õnn. Homme saagu heinakaare mis tahes. Homme aidaku seal Jumal ise, sest tema on ju loonud kõik need huiked ja hääled, virvendused ja valendused. Tema on loonud selle hämara öö ja mustendava sooni kraba, mis raamid jõge taeva müürinab.